Escuchen, ¿por qué será que nos gusta la lluvia? ¿Por qué será que el sonido de la lluvia nos relaja, nos da paz, calma nuestra ansiedad? Muchos científicos dicen que el cerebro necesita un input sensorial, un estímulo sensorial, y la lluvia produce un sonido muy parecido al ruido blanco, y cuando el cerebro lo percibe, relaja esa necesidad de estímulo y entonces nos genera calma, nos da paz, nos da tranquilidad. Como por lo contrario, el sol nos estimula y nos excita un poco nuestro cuerpo. Pasar unos segundos al sol nos hace querer movernos, nos carga de energía. ¿Por qué nos gusta la lluvia? Tal vez porque nos hace recordar momentos de nuestra infancia, donde llovía y nos quedábamos adentro, realizando juegos de mesa, comiendo cosas ricas, o tal vez ahora, en estos momentos, cuando llueve, te tomas un café caliente, una infusión caliente, un té, un mate, o alguna comida rica y caliente como puede ser una pizza, unas pastas, o algo que te gusta mucho y se disfruta mucho más en un día lluvioso. Tal vez alguna galleta, alguna masa, algo que te guste mucho, que sea tu merienda o tu tentempié favorito. ¿Será que nos hace recordar momentos de nuestra niñez donde compartíamos juegos con nuestros amigos al aire libre y nos mojábamos y nos reíamos muchísimo, muchísimo más que cualquier otro día? ¿Será que nos gusta la lluvia por lo que genera visualmente en el paisaje? Debido a que produce una tonalidad grisácea y no tanto de temperatura cálida, sin tantos amarillos en el paisaje, y eso nos hace ver un paisaje mucho más acorde a una misma tonalidad, y es una imagen un poco diferente. ¿Será por eso? ¿Será que nos gusta la lluvia porque nos hace salir de nuestra rutina? Es algo distinto, algo que por estas latitudes no sucede mucho, y entonces, como no estamos tan acostumbrados, no vivimos en países europeos donde llueve mucho, por ejemplo, o en ciudades europeas donde llueve mucho, y por ahí, en esos lugares, entrañan y les gusta mucho más los días soleados. Tal vez puede ser por eso. A aquellos que les gusta la lluvia se los llama pluviofílicos, que tienen una afinidad por la lluvia, que les gusta, les genera emociones y sensaciones positivas. Dormir con lluvia es tal vez uno de los placeres más simples que puede tener la vida. Algo que a muchos los hace felices y no cuesta nada. Es un regalo del cielo. ¿Alguna vez te preguntaste por qué te gusta la lluvia? O si sos de esos a los que no le gusta, no sé qué estás haciendo en este video, en esta altura. Pero bueno, también te lo preguntaste, ¿por qué no te gusta? Creo que cada uno tiene su descripción, su definición de por qué le gusta o por qué no le gusta. Como dijimos recién, puede ser por recuerdos, puede ser porque nuestro cerebro conecta con paz y tranquilidad, puede ser con nuestras emociones, puede ser con recuerdos de nuestra niñez, recuerdos de nuestra adolescencia, recuerdos de nuestra juventud,
Puede ser por la imagen visual que produce en el paisaje. Puede ser por la acústica, por la sonoridad que tiene la lluvia. Puede ser por muchas cosas. ¿A vos? ¿Por qué te gusta la lluvia?